Malawi Today. Amalawi anzanga, amayi ndabambo, anyamata ndasungwana, kwina kulikonse kumene inu muli, imvani kuti ine game changer ndimakunyadirani kwambiri, ndipo ntero kuti happy new year. Mumve kukoma kunena kuti sikuti tangolowa chaka chasopano koma talowa ndi chipambano. Mulungu atatimenyera nkhondo pa 16 September. Mulungu atatibisira mioyo yathu pobisika kuti chikangawa chisatione, kuti chakwera ndi achina Richard Chimwendo Banda asatiphe. Mulungu atatiteteza kuti tisakafere kundende. Mulungu atatisungira mioyo yathu kuti tisafe mukukhapidwa. Mulungu atasunga pobisika mthanthwe moyo wa mtsogoleri wathu okondedwa Profesa Arthur Peter Mutharika. Lero tapulumuka, lero taomboledwa. Malawi wina alese ndi mfulu. Dziko la Malawi demokrasi yabwereranso. Dziko la Malawi zitukuko zikhala zodabwitsa kwambiri mdzaka zimenezi. Dziko la Malawi mtendere wabwera. Dziko la Malawi sopano pena paliponse for the first time mumbiri ya dziko lino pakhala pakuchitika chitukuko kuyambira myezi 3-4 ikubwera kusogolo kuno, kusatira maso mpenya akuthwa amtsogoleri wathu Profesa Arthur Peter Mutharika. Ine ndithwere nyenye Mr. Game Changer. Remember, sindimaopa wina aliyense. Anatira kalaka adani atu atatimeja amoyo, analakalaka adani atu tisana chione chaka ichi. But I thank God because you and me today tilibe ndi moyo. Ambuye alandire ulemu. Masana uno wokondedwa ndabwera kuti ndidzudzule komanso ndikukumbuseni chinthu choyambirira mtero kunena kuti ndithokoze Profesa Arthur Peter Mutharika chifukwa chokumva kulira kwa Malawi. Serious. Akanapanda kuima APM MCP bwezi talamulanso nibwereze. Akanapanda kuima APM mdziko lino MCP bwezi talamulanso. Whether you like it or not, koma ine nimayima pa chilungamo. APM chinali chiyembekezo cha wina aliyense. Kaya kunali ndani, kaya kunali ndani, kaya ku DPP kukanabwera ndani muzisankho zapitaji. Koma ndikunena kuti zisankho za 2025 pa 16 September minus APM, MCP kanapitiliza kudzunza dziko lino. As I said today, bwenzi pano chimanga chitafika 170,000 kwacha. Fetereza kutamangira 400,000 kwacha. Kwacha itathera tuzitafika pomvesa jisoni. Mafuta a Malawi mwina titangoshia magari moto atu tizipanga nao sochani. China chilichonse chitafika ponyansa. Chimwendo akufika paja pomango tumantu udipilani mkankape wakuti, kamangeni wakuti, kampeni wakuti, popanda sokulesedwa. Dziko lino anyamata zikwanja opsha kwambiri pena paliponse. Akumachita kuyenda masana mena maendera muja kupita straight pa nyumba mwa mtu ndikumpa yondi kumapita. Zimene ndikunena bwezi pano tunena pano ziuchitika. But tiyamike Mulungu chifukwa anapereka mtima olimba monga umene anaupereka pa Davide kuti pita ndakutuma ndine iwe ukathana ndi Goliath. Ani mtima umenewo, mzimu umenewo anaukajikitsa pa Profesa Arthur Peter Mutharika. Remember, amasakidwa APM, amafuniridwa kulemberedwa zigawenga kupasidwa mabilioni APM, anthu ambiri andale azipani zosiyana kuphatikiza pa MCP ndi anthu ena andale ama business. Inu Amalawi ni mboni kuti analikalikiliki kuonkesa zindalama zawo kuti age limit bill iteke. Koma let me tell you, mawalatu Mulungu analibitsa. Anditika nalijiwa mawalatu ajasibweza kujemba usiku ndikumakapanga contribute age limit bill. Ajasibwezi akuima poera mkumatu kwa na wosankika wa Mulungu. But remember,
ndinalankhula ine kunena kuti ngakhale mufune musafune, when God choose someone among you, palibe munthu amene angakhale wanzeru, wodzindikira, wandalama, wamphamvu amene atakumkhazika pansi. Tili ndi maumboni a zinthu zambiri zochitika zimene zinachitika m'Baibulo kuti Mulungu akamusonya chala munthu, nobody can say no. Ambuye alemekezeke chifukwa chimenechi. Audio yanga ya lero ndabwera kuti ndiuze dziko la Malawi kuti ndi kwabwino kuti dziko lino tithane kapena kuti bungwe lotchedwa kuti HRDC lite, chifukwa HRDC si bungwe lomenyera ufulu wa Malawi. HRDC si bungwe loti lizikayankhula Malawi ndikumamvera. HRDC si bungwe loti litakwauza Malawi chinthu cha nzeru ndikumayamikira. HRDC mwachidule ndi muyankhulili kapena choyankhulira cha Malawi Congress Party. HRDC ndi mkondo umene Malawi Congress Party umagwirisa ntchito pofuna kuti chipani chawo chipange gain power. Nimafuna ndiyankhule chonchi lero munimvesese bwinobwino. Nkhani iyi ndikuyankhula mwa serious. Kuli ma activist ena ndikuyibwereza nkhani imene. Ndikukuonani, ndakumana nanu, ena mwandiyimbira foni, ena mukuyankhula zosiyana ma social media mandokumvani. Kuli mabungwe ena amene amazitchaso ngati madolo, kuli anthu ena amene amazitchaoka kuti ndi akaswiri pandale, amene amazitchula kuti ndi akaswiri pa ulamuliro wabwino, amene amazitchula kuti no ni mabungwe omenyera ufulu wa anthu, amene mukayang'ana onsewo si anthu amene akumenyera ufulu ife nzika za dziko lino, si anthu amene akuyankhulira dziko lino, si anthu amene ni ma-activist ofunira dziko lino zabwino, ndi ma-agenti a Malawi Congress Party. Ife tifune tisafune, Malawi Congress Party ili ndi zimabiliyoni zochuluka zimene inaba andi kugwirisabe ntchito mabungwe ndi avivivi ena agulu kunyinda ena kuti apitirire kumatulusa nkhani kapena kumayankhula zinthu zopanda mitu, zoduka mitu. Amniveseza kaya. So nimafuna ndiyankhule chonchi. As long as Game Changer ndili ni moyo, sindizasekerera chonyansa. Ndipo chonyansa so kachi kuchokera kuboma latu lokoma la Peter Mutharika. Kaya kupanga ni ndani, kaya kupanga mekanizimu zinthuzo ni ndani. Ine ngati munthu amene nimakonda dziko, ngati amene nimakonda Malawi, ngati amene nimakonda APM, ngati amene ndikukonda usogoleri wace, sindilolola kuti wina pazifukwa zace aononge mbiri yabwino ya boma lathu limene ife talitayira magazi kwa nthawi yayitali, imene ife tagona nayo mundende kwa nthawi yayitali. Nimafuna ntero kuti sitivomera kuti zitsiru zina zitonongere boma la bwinobwino ngati limene. Amalawi APM zulo wayankhula, andi zimene wayankhula kuti dziko la Malawi linali pa ngozi yopsa, dziko la Malawi linagwera kupompo, dziko la Malawi linathapo linafapo. Ndi zona aleseni mboyi, magesi kunalibe mwachidule, mafuta alesa kudziwa kunalibe, ndalama za kunja kunalibe, china chilichonse chimakwera pa maawa ena aliwonse. Zinthu zinafika pachapona kuti dziko la Malawi limalamulidwa ndi zigawenga za zikwanje. Zinthu zinafika paja kuti Malawi sopano amayenda kuma aliyense ataundivomereza zimene ji pa zimene wayankhula president wathu okondedwa Professor Arthur Peter Mutharika. Your Excellency, sir, may Almighty God increase your territory, and we love you, and tigwira nanu ntchito no matter what. Ifeyo tienda nanu mu nkhalango zokwitima motani, ife sitikutsiyani, ife inu pamodzi ndi cabinet yanu, pamodzi ndi ma MP yanu, pamodzi ndi akuluakulu onse tigwira nanu ntchito. And ine ngati Game Changer sindizavomera kuti dzina la boma ili liipisidwe pa zifukwa zoti wina afuna apindule pa 2030 siziteka. Sindivomera kuti wina aipise dzina la munthu wina pa zifukwa zoti yeye afuna pa mawa zakhale ngati dolo siziteka. Chilungamo choonadi chikhala pambalambanda. Game Changer wayambapo ufuna uyankhule kuti chani. Your Excellency, sir, allow me to congratulate you for the powerful statement
that you deliver yesterday. Pamene dziko la Malawi timapanga bye bye 2025, bye bye mavuto, bye bye ulamuliro umene Malawi timanena kuti sitizaiwala. But for now, because of your statement, your excellency, sir, Malawi, we are really comforted. And we believe, kunena kuti Mulungu with you, Malawi, we are going to Canaan indeed. Masana uno amainda abambo, mundilole ndiyankhule chonchi. Ndachulapo HRDC, ndachulapo mabungwe ena amene mukwadziwa amene mwaona kala kupangisa misonkhano ya Tulankhani, ndachulapo za Kaswiri ena amene akakunena zambiri zokuzana MRA ndakuluakulu ena. Lero nimafuna ndiyankhulenso pano kuti Malawi wina aliyense ali ndi ufulu, posatengera ni nduna, posatengera ndi MP, posatengera ndi president, posatengera ndi vice president, posatengera ndi wa business yanji, posatengera ndi munthu wamba, ali ndi ufulu opeza contract kuboma kapena kunja kwa boma. Ngati munthu yo ali nazo zomwenereza kuti contract yo apasidwe, ngati munthu yo ndokhulupirika ndi amene ali ndi kuthekera kuti atapasidwa chinthucho popanda somulesa, palibe lamulo limene likunena kuti ukakhala kuti uli mchipani cholamula, ndiwe nduna, ndiwe president, ndiwe vice president, ndiwe MP kandi kansala kapena ndani, ndiwe wachipani, ndiwe governor, usapasidwe contract. Kulibe malamulo amene wo. Fachani game changer kuyankhula lero motere. Nimafuna ndibwerere pambuyo pang'ono kuti kampani ya MRA kapena bungwe la MRA, bungwe limene limatolera misonkho mdziko lino la Malawi, limene pano likusogozedwa ndi Mambo Tamblas Onabosa. Nimafuna ntero kuti no mbuyomo tikulamulidwa ndi Malawi Congress Party amene amapereka chitetezo kapena kampani imene inawina popereka chitetezo ku bungwe limene munthu wake anali Kunkuyu, Minister of Information. If you remember that, anapereka asitikali ache, anapanga contract ku bungwe limeneli kwa zaka zonse zimene MCP yalamulira dziko lino, right? Lero lino chifukwa chonena kuti bungwe lomweli latenga contract ya 5 billion kupereka ku Master Security imene munthu wake ndi Alfred Gangata, MCP, amabungwe, HRDC, ena hata Kaswiri, ukaswiri aje kasindi ujua kandiza uhule sindi kujiwa, ayamba kuyankula kuti ya MRA ibwele poera paa kunyumba kwanu. Kamnife sasa kaya MRA ukaleka kuita na kuti ibwele poera itapeleka contract ngati yomwe kwa Kunkuyu amena ni Minister of Information. MRA umaleka kuita na taimene jabaji bwanji umaleka kuti boma libwele poera pamene matenga ma contract akunokuma kumapeleka kwa Nick Chakwera nkhani ya mafuta dziko lino. Bwanji umaleka kunena kuti no immigration ibwele poera yankuleza ma passport itapeleka contract imene kwa Nick Chakwera. Bwanji umaleka kubwela poera kunena kuti yayi nkhani yokuzana ni misewu makware ndi zina zambiri zimazi kupangidwa supply ndi Nick Chakwera zateka bwanji kupita kwa mwana wa president wa dziko lino. Bwanji HRDC imaleka kubwela poera, bwanji akaswiri akunenedwa ukaswiri wa uchisiru kandi wa uhuwe sindi kujiwa, bwanji amaleka kubwela poera. Lero lino kodi mumaona ngati DPP njo peperet? Nimafuna ndiyankhule chonchi masana uno. Honorable Alfred Gangata, MP and Minister of State, kalani pansi muzigwira ntchito. Palibe chifukwa china chilichonse chokutekesani. Tiyankhula nkutega ena alibe mafoni ngati ama WhatsApp kuti mautenga ngati amene atakwamvera kandi pa YouTube kapena ni magrupu osiyana. Tikhala ndi msonkhano wa Tulankhani tiyankhe zopusa zimene mabungwe au chitsiru mabungwe ya Malawi Congress Party, magulu ya Malawi Congress Party, maactivist ya Malawi Congress Party, akaswiri ya Malawi Congress Party amene akuzitsa kuti ndakaswiri akususana kapena kuyankhula mopusa kudana ndi choonadi. Tiwakumbuse kuti kodi Kunkuyu munaitana MRA kuti ibwele poera chifukwa ndi yapereka contract kwa Kunkuyu ya security. Fachani boma lapeleka
contract ya passport kwa niki Chakwera. Fachani boma lapeleka za ngani ya mafuta kwa niki Komaso Vitumbiko Mumba ngani ya mafuta. Facha Malawi tilibe ntawi yoti tisika sekerera zopusa ngati zimenezi. History is a best teacher. Ine manta sindi makala nao ndipo sindiza kala nao. Nimafuna lero ndiyankhule chonchi kunena kuti Democratic Progressive Party as a government today ilibe nthawi yomakatenga ntchito zache ndikumakapereka kwa munthu wa Malawi Congress Party. Ilibe nthawi yomakapereka makontrakti kwa munthu amene cholinga chache akampasa kamuunikira ndikufuna kuti akapeza ndalamazo azitukwana president wa dziko lino. Ilibe nthawi imeneyo. My question is, kodi nthawi yonse Malawi Congress Party ndani munthu amene angasonyedwe chala wa DPP amene anapasidwapo contract, amene anapasidwapo ntchito, amene no mwina mwake anapasidwa kuchita chake? Ndani abwere poera Amsonya Kabwira, abwere poera Amsonya Chakwera, abwere poera Vitumbiko, abwere poera uyu amene amatukwa na Maula boy Richard Chimwendo Banda. Ndani ku DPP pambali pona kuti always amafuna kuphantu amaphantu amamangantu amakhapantu pambali pa kukapa ndi kudzunza dziko lino ndi ndani amene anapindula ndi boma loipa la Malawi Congress Party? Kamnimvesesa kaya lero lino teya mwatenga ndalama mwapasa ati kaya mabungwe akumazi chawo menya ufula anthu ache uzikonda ndi yawo, anthu ache oyipa ndi yawo, anthu ache amagazi m'manja ndi yawo. Nkumana kuti ife Amalawi titakhala pansi ndikumamvesera zidempete zidole ngati zimenezi? No. Your Excellency Professor Peter Mutharika, allow me once again to congratulate you because Malawi mwamuchosa manja mwajigawenga, Malawi mwamuchosa manja mwambava, Malawi mwamuchosa manja mwa anthu okupha, Malawi mwamuchosa manja mwa anthu akuba, Malawi mwamuchosa manja mwa ulamuliro wa chipani chimodzi umene pofika lero Amalawi mwezitamba kale kupanga experience kaza zonse za Musa woyipa, Musa wachinyengo okugwa pamaso pa Mulungu Chakwera. Kaya mnimvesesa kaya. So utenga wangawu uyende motere. HRDC mutana ndi Amalawi, inu simutana ndi boma limene Amalawi analivotera. Koma mutana ndi Amalawi amene tinalivotera bomali. Ndipo ngati boma lilitapanga china cholakwika tisaone toka chifaife ndamene tinalivotera. For now, stop your nonsense. Stop your stupid. Stop your plans. Kuti maybe you can drive our mind. Kuti mwina tita maganiza ngati mene timaganiza 2019 2020. No. No way. Bwana Kangata kagwira ni chito kwe MRA. Ondika na kalanga tine ndia kuti nani ndikuenda kwa gwira nchito. No one can point finger me because MRA yaona kuna kuti no masters security ili ndikutekera to deliver security kwa company imene hii. Kamwi kaina kuchipatala mena winiro winawo contract meneyo chosaniko linkuwa wezonse zimene zimagwira chito kumeneko anda makampani amene anapangidwa create ni Malawi Congress Party ata ulongera mbiri. Kamnimva kaya pomaliza ndiyankhule chonchi ma activists nonse amene kumankammatukwana kumanyoza ena munyoza mai jenasa ena mukunyoza ASPC ena mwakala mukuyankhula zokuza director wa MRA ndi mafuna ndiyankhule chonchi kunena kuti palibe amene amvesereza uchitsiru zanuzo, palibe amene agwadire mpushi zanuzo. Malawi chimene tifuna ndikuona dziko likupanga develop, and we know for sure kuti in few months to come Malawi apanga deliver like never before. Malawi aoneka mwantu luwina like never before. Malawi tiona zitukuko zodabwisa with 5 billion Malawi kwacha to each and every constituency in this country. Malawi
tikala tikusangalala zitukukopena paliponse. This time around Malawi tikuona chimanga chikulowa, zinthu sizikukwera, zinthu zayamba kusika, andi opasidwa pa contract ayamba kupasidwa. Kamupereka kwa ndani, kamupereka kwa Norman Chisale, kamupereka kwa Sendeki na Malomba, kamupereka kandi kwa Amukito, kandi kwa Mwenambeka, kandi kwa Mutoro, kandi kwa ndani. As long as that person aliwotekera kuchita chintucho, to us chimatiwe mbekezera ni zinchito zabwino zimene mutampasa Mutoro achionese zimene kumapeto kwache Amalawi anena kuti zinthu zikuyenda. Don't kupereka kwa chisiru zimene by the end of the day Amalawi ayambe kunena kuti zakuti zasokonekera kumapeto kwache zitukwana profesa pamene achitisa ndiomwefa anapasidwa chintucho ndi agalu. Samapereka mkate kwati agalu amene ndiye Profesa Peter Mutharika. Nimalize ni mawatere Masters Secretary Sieni alesa kujua kuti naliko before government imene Siani Amalawi agwire ntchito, Musieni Tambulasi agwire ntchito, Musieni Saidi SPC agwire ntchito, Musieni Jenas agwire ntchito, asieni nduna zatu zonse achisara Mkito Mwanambeka Achendeki na Malomba achipungu Amaina Vicha kaya ukukuli Asaka ukukuli Benipiri ukukuli ndani Jabu Hango ukukuli Mbirizi lize akazapo nyesa tiza kuuza niloka toka ameni tina asanga ndifu tina hikapo ndifu tikuadalila ndifu situkuapezela vutu. Who are you? HRDC. Who are you? Amele mkuzita kutaka swiri. Ambuye akudaliseni pamene tikusangalala kuti Yehova watisungani moyo. Ma-activist komanso makadeta nzanga langizo langa kuyankhula kumapwetekesa, kudederuka kutembenuka kumapwetekesa. Ena anu mkuyankhulisa kwambiri koma remember ngoma yolisisa kwambiri sichedwa kubanduka kuphulika kungambika. Muchenjere kwambiri. Ambuye akudaliseni, Mulungu akutetezeni. Ndibwereze pano ena yambakale kutukwa na nduna, ena yambakale kunyoza IDPP yaluza direction. Who are you? Ambuye akudaliseni, zishiko.